Hello Malawi. Happy New Year 2026. Ndikhulupirira mbuya atisunga atitetezera. Muchaka cha 2025 mwina ena sizinapindule kapena ena mwina sizinatiyendere koma ndikhulupirira kuti chaka cha 2026 mwina tikhala anthu osinthika komanso tikhala anthu owina. Nakhala chete munthu ine koma ndiona ngati kuti ndilankhule ndithu pepani pakamwayapa pakamwayapa ndayirake kaya koma lero paoni January ndati yayi nsakhale chete. Nkhani yandibweretsa ineyo yapapa ndi nkhani ya macontract amene mukuti kaye mwarae apereka kuma politicians ena kuti makamaka imene yautsa mapiri pachigwa kwambiri ndi kampani imene ikudziwika bwinobwino ya Master Security imene ayeni yake nda Alfred Gangata akuti chifoti ndaduna Amalawi tatiyeni ndibwera pafupi padala cholinga chonena kuti mundionetsetse ine Gangata I'm not his fan kuti ngatone kuti ndima zili zonse zokhuza ndi Gangata sikuti kapena kuti amene ndioti ine ndimamusapota sindisapota koma mundimvetsetse ndati koma nkhani yokhudzana ndi contract ya MRA imene MRA yapereka kumodzi wa ma politicians ine poyamba nitakufunsani kuti titenge nkhani ya Gangata tiike yapo koma inuyo amene mukubweretsa argument ya iyi apapa honestly kuchokera pasi panu pa mtima ndikuti tikuchokera pasi pa mtima kandi pastor kandi dikoni kandi ndani kaya ndinu amabungwe kaya ndindani aliyense tingopereka chitsanzo chabe kunena kuti inuyo muli ndi kampaniyo chinthucho mmapanga muli chabwino tingopereka chitsanzo kuti muli ndi nyumba ya lendi ndiyeno kwabwera contract kapena tinene kuti ena yake akufuna nyumba ya lendi inuyo muli ndi nyumba ya lendi mufuna upangitsa nyumba yanuyo lendi koma muli ndi maudindo osiyana kandi no abusa kwabwera munthu ku church kwanu afuna nyumba ya lendi wadutsira ku chalichi kodi nyumba yoyamba imene munthu uja mungamlozere nyumbayo itokhala ya ndani? Ine chimene ndaphunzirako ku anthu awawa ndikunena choncho chimene ndaphunzirako ku anthu awa sima pretenders sapanga pretend pofuna upanga action endi moyo umene uwu Amalawi omapanga pretend kumakhala ngati tili ichi yeti tili icho ndi umene wabwezeretsa Malawi yumbuyo. Alfred Gangata sapanga pretend. Alfred Gangata pakamwa pake sipatuluka mawu a friendly chimene iyeyo sali muzindimvetsetsa pamene endi
kunena contract iyi iye ali ndi company yomweyo ndiye akapange pretend ngati kuti ndi company ya munthu wina then akampatse munthu wina uja iye uja azikadyera kumbaliku moyo umene ndikhulupirira mkulu amene uja alibe. Endi ndi zimene amalawi ambiri tikanaphunzirapo. Don't pretend. Chabwino mukuti okay sipadatuluke advert sipadatuluke chani okay ikadabwera advert yabwera aononga ndalama za advert komabe akudzionena kuti munthu amene ampatse contract ndi iye mweyo zikanatipindulira chani zikanatipindulira chani amalawi popeza tidangozolowera munthu uyu sanapange pretend kunena kuti tipange pretend tionetse ngati tatulutsa advert then kenaka so zasiyana pati kuba ndi kuba. Uyu sana kupangirani pretend kunena kuti tizungulire kuononga kaenda lama mjira iyi tionongende lama mjira iyo tionongende lama mjira iyonso koma pamapeto pankhani zonse ndizonena kuti adengabe contract ndi iyeyu. Ndiye mukuti aya akanapanga kaiza kuti akanapanga zakuti ndondomeko ikadatsatidwa kodolo ndondomeko ikadatsatidwa kampani nyitengedwa be yakeyi ndondomeko yo ikadakhala ndi phindu lanji. Ma protocol ena na amene aononga dziko lathuli chifukwa wani opatsana contract iyo adadziwana kale kuti tipatsa wakuti ndiye mkuti akadatsata ndondomeko imene mafuna yani mtundu wanje onene kuti anthu aja pansi pake akudziwana kale kuti tipatsa wakuti kuti kapena mmafuna kuti anthu ena adzingozunzika ulele kumakhala ndi hope ya ulele yoganiza kuti ndapanga apply kwakuti nditenga contract yakuti mwina zindiyendera basi koma pasipa mtima ena akajata sankhana kale kupanga tocha mizimu ya anthu awa sadafuna upanga pretend. Ndipo ever since anayamba kupanga preach kuti akubwerera somboma sada kupangireni pretend adapanga preach chimene yo ali. Ndiyeno inu amalawi tatiye ndiphunzireponi pa mtima osapanga pretend. Kaya munthu ndiwe wa violence onetsa violence yako kakuvotera kasakuvotera koma anthu azidziwa kuti munthu uyu ndi wa violence uyu. Zomapanga pretend kumaoneka ngati mngelo koma uku utanyamula dzimiyala zoti wagende nadzo amalawi moyo umene ndi umene waononga Malawi. Kumbali ya ineyo ndi nkhani ya contract imeneyi mukuti contract atenga na master security ndakupatsani kaye chitsanzo kunena kuti kodi for example tingoyerekeza inuyo muli ndi nyumba muli ndi udindo kwabwera munthu kudutsira ku udindo wanu uja akufuna kuti apeze nyumba ya rendi kodi inuyo mungakaloze nyumba ya munthu wina kuti ayi koma akuti ali nawo akuti kuti mwina nsaoneke ineyo kuti ndine wa Malawi walipetsa chisoni basi akuti nsaoneke ineyo wadyera inuyo nyumbayo muli nayo mukaloza nyumba ya munthu wina bwanji kuti munthu apange renti nyumba imeneyo yosapereka kaye yanu poyamba. Chimene chidatikulira ku Malawi kuno ndane naso mbuyo mkunena kuti ife Malawi tili ndi vuto la mtima wa sanje. Wani sitifuna kunena kuti chinthu china chipite kwa Malawi mzathu. Timafuna kuti zinthu zambiri tizikhala ngati mphemvu yodyera ku mtiko. Zipite kwa amwenye, zipite kwa azungu, zipite ku ma foreigners. Ndiye ife tizikhala omadyera kumbuyo kwa ma foreigners aja. Moyo umene ndi umene udatikulira Malawi. Ndiyeno nchifukwa ndikuti uyu Alfred Kangata sana pange pretend kuti so ine ndili ndi master security. Ndiyeno ntenge master security iyi isakhale kutsogolo kolandira nawo contract imeneyi. Koma ndipange dzina lina lapadera
ndilembetse mayina anthu ena kumeneko ndiye kubako kaya kumeneko ndiye kuba akadakhala kuti uyu Gangata wayuza dzina la kampani ina imene iyeyo sali nkuchula dzina la munthu wina koma kampaniyo ili yake yomwe kumbuyo uko ndiye kubako tunanga kaya pamene patu zimvesa motani ineyo kumeneko koko ndiye ndingationa ngati ndiye kuba chifukwa munthu uyu wayuza backdoor komabe waba ndiyeno munthu wabwera straight and direct kunena kuti master security ikhale imodzi ya ma beneficiaries kutenga contract kwa MRA. Na kuti ikadatenga G4S kodi mwini wake wa G4S ndani? I don't think kuti ndi Malawi kaya I don't know koma mbuyo mu G4S poyambirira kudali mashare a mwana wa Queen imene idachedwa kuti imachedwa Malawi Securico Malawi Limited imene jikudali mashare a mwana wa Queen ngati anagulisana pakatipa siungalephere kuti kuli ma foreigners kumene kucha ndiye akuti ikanatenga G4S Fortune Yoso company yayikulu G4S mwini wake ndani kusonyeza kuti tidazolowera moyo onena kuti tizikhala kumbuyo kwa chinthu china chake tizijera kumene kujako ngati mphevu amati mphevu njera kuntiko nzimene moyo umene wa Malawi munda uona ngati kuti ndi part of life koma moyo opanga pretend nthawi zonse umaononga zinthu mudziweni munthu chimene ali mudziweni munthu chimene angathe kupanga ndipo mumudziwe chimene sangapange ma pretenders si anthu abwino ma pretenders amaononga ngakhale dziko ma pretenders even midzi si yenda kakulima mfumu kakuli ndani amene akupanga pretend kukhala munthu wina wake koma kumbuyo ali chimunthu china ndi anthu oyipa ndi anthu owononga pano sitadziwa kuti master security yatenga contract yes pamene popo ndiye kuti yakhala pansi kubweraso makampani ena tikakaona mu master security ndi pamene soona Malawi titodabo kuti kodi zikukhala bwanji kodi Malawi ino kuli master security yokha koma ntchito iyi ndi yoyamba iye iwaona kuti guys akuti chipulumutso chimayambira munthu mnyumba mwako siza chilendo guys siza chilendo chipulumutso chimayambira mnyumba mwako ndiwe munthu wopusa yekha amene anganene kuti iye zinthu zafika mnyumba mwake ndiye asambe kudyetsa ana ake asambe kudzidyetsa iye nkukamba kudyetsa kwa neba ndi munthu wopusa yekha amene angapange zimenezo of which ndizikhulupirira kuti even inuyo amabungu amene mukulankhulano zimenezozo simungachite tiye tiziphunzirani zimenezozo amabungu mukulankhula simungachite mukungolankhula chifo mwapatsidwa pakamwa polankhula komanso chifo yonena kuti ma chances iwo akutalikirani lero tupa 1 January sindagoneso naliko pemphera koma ndati ndilankhule nditu tsiku la lero ndati mwina mungathomera kuti koma chimunthu chicho lankhula koma maso wakungofira afira chifoti efeso bakapemphera ndaliko overnight koma nkhani ndimeneyo even inuyo even atakhala wopemphera motani ka even atakhala wabungu urabungike motani koma chipulumutso chaino kuyambira mnyumba mwako zimene wachita Alfred Gangata wayambira chipulumutso mnyumba mwake chizisefukiro mapita kwinako ndimezi machitikira nditu yes nanena kale kuti ine sine fan wa Alfred Gangata koma nkhani iyi nati guys tateni tizinena chilungamo chinthu chikachitika tizinena chilungamo kunena kuti ngakhale mtakhala urakhala kuti ndiwe mngelo wa mtundu wanji sunga yambiri ukadyetsa mbumba ya anthu ena iweyo mwini wakewe
ana ako akufa ndi njala. Ndi munthu opusa ikhayo, munthu opusa eka. Na amene angapange zimenezi. Kapena kuti amene munthu wake sukuyenda bwino, na amene angapange zimenezi. Yes. Kwa tsiku lero. Kaya ndigendeni ndipenda zontchito ine wamutigenda kamuti ali koma ndigendeni koma kati ndime kuti munthu opusa eka na amene angapange zimenezi. Ndanena kale zimenezi mobwereza koma nkhali ndi imene kunena kuti chipulumutso munthu chimayambira mnyumba mwako. Tikhale ndi tsiku lopambana Malawi. Ziko kwambiri.